Kwrak sal diporo Raghunathpur amchaini lukurokni yago manjakha khoroksa sikok. Drugs painani rang kwrwini bagwino buini nogo sikok hapnani nango hwnwi gosikha o sikok. Paithago Bishalgarh thanani police rokni yago yapharwi rohorkha bono amchaini lukurok. Kisasuk sal romwi sal brumno Bishalgarhni Raghunathpur amchaio choya lukurokni nogo sikok hapmani patimung. Abo hai kheno kwrak sal diporo sorni jaijuni screw tei pipe khongnani phaiwi amchaini lukurokni yago manjakha khoroksa sikok. Drugs painani rang kwrwini bagwino buini nogo sikok hapnani nango hwnwi gosikha o sikok. Paithago Bishalgarh thanani police rokni yago yapharwi rohorkha bono amchaini lukurok. Abo hai kheno buini nogo sikok hapmani patimungo bo bai baksa kwrwngjak tongo amchaini tei khoroksa sikla. Phiyaba police phaimani ter manwi amchai yakarwi kharwi thangkha tei khoroksa sikok. ওই তো, তে নেশা টেশা করে, হ্যাঁ। কইরা সেরা তো ওই এদিক দা চুরি করে, সেদিক দা চুরি করে। তারপরে ইয়ো, আরে ফুলের লোয়াড়ি খুইল্লা খুইল্লা বেচছে। তারপরে ওই ইয়ো করছে, ওই শ্মশান থেকে এডি আনছে, আইনা বেচতাছে। কয়দিন ধরে এমনতর করতেছে? আজকে ক মাস ধরে এমনতর। আজকে 5-6 মাস ধরে এমনতর করতেছে। মানে আপনারা কি বুঝতেছেন, নেশার লেগে এরকম করতেছে? নেশার লেগে এমনতর করতেছে। নাইলে আগে কইলাম খুবই ভালা আছে, মিছা কথা কইয়া লাভ নাই। হে কি একলা না এর লগে আরো আছে? এর লগে তো কত পোলাপানি থাকে, অনেক কজনের নাম কমু। তা আজকে পুলিশ কারে ধরছে? ধরছে এটা এদিকের না ফুলাটা, ফুলাটা এদিকের মনে হয়। কোন দিকে হইব? এটা কি তো বাড়ি কোনো ও চিনি না, তাও চিনি না। কয়জনরে ধরছে? একজনরে নিছে। তো কোন জায়গা থেকে ধরছে পুলিশ? রঘুনাথপুর। Paithago amchaini lukurokni yakni o sikokno thanao tubui phaikha Bishalgarh thanani police. Abo hai kheno buini nogo sikok hapmani patimungo bini logio tongnai tei khoroksa sikokno romnani bagwi chaitogwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.